Deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos, husu ba meza Parlamentu Nasionál tempu ona atu halo revizaun ba Konstituisaun RDTL. Deputadu hakarak rekomenda ba Señora Prezidente, hanesan Prezidente do Parlamento Nacional, porque ita maka iha kompeténsia hanesan lejizladór, Konstituisaun atribui ba ita. I tempu to'o ona ha'u, Señora Prezidente, bele halo artikulasaun ho bankada lima, oinsá ita atu haree kona-ba revizaun Konstituisaun da Repúblika. Porque ita haree katak durante 2017 até à data, ida-idak halo ninia interpretasaun, i depois ita rasik, às vezes, ita ko'alia ba separasaun de poderes, artigu 69, presiza duni atu halo revizaun i bele halo Konstituisaun anotada, para depois bele esplikasaun ida, porque tuir ha'u-nia observasaun katak às vezes ita ko'alia buat ida a favór ba ita, mas kuandu la iha ita impoin ba servisu kada órgaun soberanu. Tanba ne'e ha'u iha devér atu husu Señora Prezidente bele lori ajenda ne'e ba líder da bankada, para depois ita atu bele halo ona revizaun ba Konstituisaun, no mós atu bele halo ajustamentu ba interpretasaun lei Konstituisaun. Ida-ne'e ha'u husu hanesan deputadu, husu ba Señora Prezidente atu lori ajenda ne'e ba líderes bankada atu deside. Para no futuru labele iha interpretasaun konforme ita-nia hakarak, ida-ne'e mak ha'u-nia opiniaun.